I studio je počeo prije negdje 2 godine istraživati Facebook, tada još nije postojao i studio kao firma, postoje kolega Tomislav i ja. Mi smo zapravo imali jedan portal za studente koji smo htjeli promovirati. Onda smo ga pokušali svakako promovirati. Imali smo plakate, imali smo letke, kupili smo Google Ads, kupili smo Facebook Ads, partije smo radili, dakle, uistinu smo svašta radili. I ono što je zaključak je zapravo da što god mi napravimo, pa mogli smo potrošiti čak neki veći novac, zapravo posjećenost je bila jedna linija, dakle ništa nije desilo. Mi napravimo kampanju, ništa, 5 posjeta više, to je to. I onda smo zapravo jednom slučajno pronašli neku targetiranu grupu, tad su bile još grupe, studenata ekonomije koji imala 3000 članova i uspjeli smo nagovoriti administratora da pošalje privatnu poruku svima da posjeti taj naš sajt, da je on super, da dođu. I kad je on to napravio, mi smo dobili unutar jedno 10-15 minuta 200 posjeta, što je nama bilo nevjerojatno, to se nikad nije desilo, server nam je pao. Dakle, to je bila besplatna promocija, ogromna promocija, strašno brza promocija. I tad smo mi shvatili da je to strašno bitna stvar, da to jako ima puno potencijala, da to apsolutno niko ne koristi i zapravo krenuli smo to istraživati. Prvo za sebe, za potrebe tog news portala koji smo mogli super promovirati besplatno, a onda smo lagano počeli vidjeti da to i drugima treba, pa smo počeli prijateljima pomagati, nekim kolegama i mi da smo to jako dobro radili i zapravo u nekom trenutku je nastala firma i počeli dolaziti klijenti i počelo se sve razvijati i evo, danas smo tu gdje jesmo.